A veces, no sabemos que nos duele. Solo sentimos un peso. Una tristeza que no tiene nombre. Un vacío que no sabemos llenar. Pero ahí, dentro de ti, hay un espacio intacto. Hay luz esperando ser despertada. Y para eso, solo necesitas mirar hacia adentro. Y permitir que el amor limpie lo que ya no necesitas cargar. Esta es una práctica de Ho'oponopono para la cura interior. Respira profundo. Y deja que cada palabra acaricie tu alma. Limpio el dolor que guardo sin saber. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Limpio el dolor que guardo sin saber. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Limpio el dolor que guardo sin saber. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Limpio el dolor que guardo sin saber. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Limpio el dolor que guardo sin saber. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Limpio el dolor que guardo sin saber. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Limpio el dolor que guardo sin saber. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Limpio el dolor que guardo sin saber. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Limpio el dolor que guardo sin saber. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Limpio el dolor que guardo sin saber. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Limpio el dolor que guardo sin saber. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Limpio el dolor que guardo sin saber. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Limpio el dolor que guardo sin saber. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Limpio el dolor que guardo sin saber. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Limpio el dolor que guardo sin saber. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Limpio el dolor que guardo sin saber. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Limpio el dolor que guardo sin saber. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Limpio el dolor que guardo sin saber. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Limpio el dolor que guardo sin saber. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Limpio el dolor que guardo sin saber. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Limpio el dolor que guardo sin saber. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Limpio el dolor que guardo sin saber. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Limpio el dolor que guardo sin saber. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Limpio el dolor que guardo sin saber. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Limpio el dolor que guardo sin saber. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Limpio el dolor que guardo sin saber. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Limpio el dolor que guardo sin saber. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Libero la tristeza que no entendí. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Libero la tristeza que no entendí.
Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Libero la tristeza que no entendí. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Libero la tristeza que no entendí. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Libero la tristeza que no entendí. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Libero la tristeza que no entendí. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Libero la tristeza que no entendí. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Libero la tristeza que no entendí. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Libero la tristeza que no entendí. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Libero la tristeza que no entendí. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Libero la tristeza que no entendí. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Libero la tristeza que no entendí. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Libero la tristeza que no entendí. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Libero la tristeza que no entendí. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Libero la tristeza que no entendí. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Libero la tristeza que no entendí. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Libero la tristeza que no entendí. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Libero la tristeza que no entendí. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Libero la tristeza que no entendí. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Libero la tristeza que no entendí. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Libero la tristeza que no entendí. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Libero la tristeza que no entendí. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Libero la tristeza que no entendí. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Libero la tristeza que no entendí. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Libero la tristeza que no entendí. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Libero la tristeza que no entendí. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Libero la tristeza que no entendí. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Sano las heridas que aún me hablan en silencio. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Sano las heridas que aún me hablan en silencio. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Sano las heridas que aún me hablan en silencio. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Sano las heridas que aún me hablan en silencio. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Sano las heridas que aún me hablan en silencio. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Sano las heridas que aún me hablan en silencio. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias.
Sano las heridas que aún me hablan en silencio. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Sano las heridas que aún me hablan en silencio. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Sano las heridas que aún me hablan en silencio. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Sano las heridas que aún me hablan en silencio. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Sano las heridas que aún me hablan en silencio. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Sano las heridas que aún me hablan en silencio. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Sano las heridas que aún me hablan en silencio. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Sano las heridas que aún me hablan en silencio. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Sano las heridas que aún me hablan en silencio. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Sano las heridas que aún me hablan en silencio. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Sano las heridas que aún me hablan en silencio. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Sano las heridas que aún me hablan en silencio. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Sano las heridas que aún me hablan en silencio. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Sano las heridas que aún me hablan en silencio. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Sano las heridas que aún me hablan en silencio. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Sano las heridas que aún me hablan en silencio. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Sano las heridas que aún me hablan en silencio. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Sano las heridas que aún me hablan en silencio. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Sano las heridas que aún me hablan en silencio. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Sano las heridas que aún me hablan en silencio. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Sano las heridas que aún me hablan en silencio. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Reconozco mi luz. Me permito florecer. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Reconozco mi luz. Me permito florecer. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Reconozco mi luz. Me permito florecer. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Reconozco mi luz. Me permito florecer. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Reconozco mi luz. Me permito florecer. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Reconozco mi luz. Me permito florecer. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Reconozco mi luz. Me permito florecer. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Reconozco mi luz. Me permito florecer. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Reconozco mi luz. Me permito florecer. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias.
Reconozco mi luz. Me permito florecer. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Reconozco mi luz. Me permito florecer. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Reconozco mi luz. Me permito florecer. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Reconozco mi luz. Me permito florecer. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Reconozco mi luz. Me permito florecer. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Reconozco mi luz. Me permito florecer. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Reconozco mi luz. Me permito florecer. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Reconozco mi luz. Me permito florecer. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Reconozco mi luz. Me permito florecer. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Reconozco mi luz. Me permito florecer. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Reconozco mi luz. Me permito florecer. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Reconozco mi luz. Me permito florecer. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Reconozco mi luz. Me permito florecer. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Reconozco mi luz. Me permito florecer. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Reconozco mi luz. Me permito florecer. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Reconozco mi luz. Me permito florecer. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Reconozco mi luz. Me permito florecer. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Reconozco mi luz. Me permito florecer. Lo siento. Perdóname. Te amo. Gracias. Sanar es volver a ti. Es cuidar de lo que no fue cuidado. Es abrazar lo que quedó esperando. Esta limpieza continúa dentro de ti. Vuelve a este video siempre que lo necesites. Y explora otros temas en la playlist. Ho'oponopono para cada área de la vida. Paso a paso, tú te estás reconstruyendo. Y eso ya es un milagro. Gracias por estar aquí. Nos vemos en el próximo video.